Sajla no patagi langmarong no tuidi tei no ma phurung marong no takhiwidi aborong no nini bwkhao mang sui tondi tei nini kotogo khe kanui tongdi nung himpro khe aborok no lama phunuknai nung thupro khe no muruknai tei nung sisapro borok nung bai khe kok sanai tamni hinba dagi morok ongkha jati tei phurungmungrok khe pohor phurungna bagui koraima khe thangsukni bagui lama se abo nono tomung sitra tongnai burini yakni katirwnai tei khub kwtui sanai bailingnai burini yakni katirwnai nung bini naithokmano ta khatungdi nung bini mokol bai ta romjakdi tamni hinba mai phatisabaino buri sak phalaino paimano tamukhe buini bihibai waijakhele chlani langma sinawi painai sabu khakla bukhe hornoba bini rirok khamya tui khe toni mannai eba hoki botrai saka tui kebo yakong khamyawi himi manai da tongba hake khoroksa sukbini nok arini bihik bai thulai salai ungnai buini sak tangnai bororokbo majra beri satok jagyawi tonglak o khuijagui tongphru simi chana bagui mai khoknai sa sikokno bororok asukle chajagya ungya phia bo manjakhile bo khokmani abuni slai waisini bara sui marunai tei bini nokni bebak manirokno marunai buini bihikni aro thangnai borokle wansukna srungya abo haingnai borokbo saknosi sokomorma klaio bo bujaknai tei lasimung mannai tei bini mung hamya tei hujak phlaiglak tamni hinba risisi bwsaino belai khe joliru tei bo yagol supru khe phiyoglak bo mungsa phano nini thani naglak mani kahamrok tuk phano bo abono yasaglak subscribe tei share khaina tapogdi teibo kaham ke video ni bisingtui kaitorni kok thangrok no piri mana bagui anasubadi. Thanks for watching. Watch more videos, press the pop-up screen. Please join the WhatsApp group and like the Facebook page, link in description below.